Arkadaşlar. İkinci bölümdeyiz. Adamın canını yok. Çıka gelmesin. Kafadan. Lan ölsene. Böyle kafamı bastı. Ha tamam.
Korkuyorum ya. Hmm. Ya o silah çok güçlü. Vurduk bu arada. Buraya yapmıyor canım. Ay biraz yaparak hayvan öyle. Vay be. Neyse. 4 oldu. Yapalım. Ay. Hayvan mı? Doçlama geçiyor. Adam da bizi doçluyor da. Allah. Havaya uçtu lan. Allah. Hemen bir şey yapamıyoruz. No, aman sonra great. Ne? Şimdi. Kapıysa gel. Var. Ya biz fake attık.
Bana fake attım, adam bana fake attı. Ben doçladım, adam bana fake attı. Ya bu niye hasar yemiyor ya? Şu an hiç hasar yemesine falan bakalım. Lan şeyim ya. Silahım gitti. Amma kazanır böyle tuttursun. Sen sıçtın. Sıçtın mı? Ne dedim, tamam. Ağlıyorsun ya. Nasıl dostlarla gördüm. Kim dostlarla? Tam çok zor. Helal bunlar pek aslansın ha. Sen mi? Zor demeyiz. Zor deneniyoruz, yenersen. Vay. Hasar yeme hayvan. Sıçtım. Sıçmadı. Sen daha da içeri koyamayacağım oradan da. Şimdi son enerjim. Bunu boşuna getirdim. Şu an bütün hepsini kapatalım. Yeneceğiz lan. Hadi lan yaparsın. Sıçtık. Tamam. Hop. A7. Kalk bana ya. Kalkma istemiyorum. Kalkma. Doşladı ya. Allah sıçtı. Oğlum doçlansana az bu. Anam benim 500 lan yeter. Hadi bu turu kazanırsak çok güzel. Onun arkasına geçtim. Sıçtım. Lan nasıl? Hayır. Gel kardeşim bir tane vurayım hadi. Şuradan zıplayamıyorum. He sıçtım. Oradan zıplayamıyorum. Gel hadi gel. Ama. Hasar yemiyor.
Ama o nasıl yerdeyken bile konuşuluyor mu? Adamın içinden geçişi. Hadi yaparsın sen. Hadi lan. Krep yapsana bir zamandan sonra. Hayır, hayır, hayır. Orta videomuz 16 dakikalı bayağı kaldı. Yüklemem aşamadan işte. Paylaşacağız. Ya. Doğru. Ben öyle. Herhalde bu arada çok iyi yendik lan. Bunlar beraber gelmesini istiyor. Like it. Abi bittikten sonra. Ama ne kadar gidelim? Çok. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi böyle şeyler yapalım. Onu nasıl yapalım? Çok iyi. Deneyim mi? Oldu. Şöyle getir. Hayır zekalı. Böyle ol. Tamam hadi bay bay.